ralṭha hna an nunnak le an pumpek in ram an kilveng. Zohhmanh ram ca an kut le ke an pek pinah mitcaw hnachet ah an cang ve. Nichuah le nitlak le chak le thlang ah kan zaam ee. Kan kaltakmi kan runinn cu mei in an khangh dih. Kan ngeihmi thil an dirpi hna mei in an khangh dih. Aw minung thinlung an keng lo Myanmar ralhrang pawl. Pathian thinlung an keng ve. Misual ral lian pennak tang um kan duh lo. Lainawng le mifir cozah tang um kan duh lo. Maw ram mipi lungfim cang u, lungkhat le thinkhat in ralhrang do ṭi u sih. Nichuah le nitlak le chak le thlang ah kan zaam ee. Kan kaltakmi kan runinn cu mei in an khangh dih. Kan ngeihmi thil an firmi hna mei in an khangh dih. Aw minung thinlung an keng lo Myanmar ralhrang pawl. Khuachia thinlung an keng ee. Bawi nih ram ca an nunnak an pek lio ah hodah rampi thidawp ding in khuakhang lairel atu hi lungrual caan a si. Ram pumpi mitthli hnawt u sih ram fa dawt hna. Nichuah le nitlak le chak le thlang ah kan zaam ee. Kan kaltakmi kan runinn cu mei in an khangh dih. Kan ngeihmi thil an firpi hna mei in an khangh dih. Aw minung thinlung an keng lo Myanmar ralhrang pawl. Khuachia thinlung an keng le. Sianufa tlangṭhen kan huat, chungkhar kan tling ti hna lo. Dawtmi cheukhat nunnak a liam. Nichuah le nitlak le chak le thlang ah kan zaam ee. Kan kaltakmi kan runinn cu mei in an khangh dih. Kan ngeihmi thil an firpi hna mei in an khangh dih. Aw minung thinlung an keng lo Myanmar ralhrang pawl. Khuachia thinlung an keng ee. Kan ngeihmi thil an firpi hna mei in an khangh dih. Aw minung thinlung an keng lo Myanmar ralhrang pawl. Khuachia thinlung an keng ee. Khuachia thinlung an keng ee. Pathian lamhruainak thawng tuzaan zong Vaurawng team mipi nan hmaika kan rak chuak kho ṭhan. A rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek i kan miphun dothlennak caah thazaang ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah zaan fate in program kan neih khawhmi hi Pathian ṭhatnak ruangah a si caah Pathian a hmasa bik ah a min ka thangṭhat. A rak kan zohtu mizapi nan dihlak hawihlan bik ah zaangfah nawl kan duhmi hna Vaurawng phei share tuah dingin zaangfah ka van in nawl hna. Kan hramthawknak ah biakku nih thla kan campiak lai. Cucun kan program kan thawk colh lai. Thlacam usih. Bawipa kan lawm tuk na min thianghlim kan in thangṭhat. A thi khomi kan nunnak nangmah na kan kilven, a zu a fak khomi kan taksa kan pum damnak hi lam na kan hruai le tuzing tuzan caan zong vauruang ṭim hna vauruang tlang aa khawhnak caan ṭha caan sung na kan serpiak ṭhan ca kan lawm tuk. Tuzing tlan kan aunak ah kan hram thawk tong tiang nangmah nih lam kan hruai ko. Kan caan kan nunnak vialte nangmah kut thiang ah bu in a kan khamhtu na fapa Jesuh Khrih min in lunglawm ten thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Pek ko kan i lawm. A hmasa bik ah a rak kan zohtu mizapi nan sinah van chim ta ka duhmi cu zan zan ah thaizan in Tidim khuapi nak hrawmṭi dingin tlang kan au lai tiah zahan zan ah thawngthanhnak kan rak tuah. Asinain emergency thil kan neih caah chikkhat caan khat kan van i stop chung lai, kan van i din chung ṭhan lai i a hnu deuh ah caan ṭha caan rem zoh in program kan van suai ṭhan te lai. Atu hi biatak tein ral kan doh cuahmah tikah emergency thil kan ruah lo leng in cun kan rak theih cia lomi thil tampi kan ton lengmang caah khan atu emergency thil kan kan neih caah khakha kan van ngol chungnak kan van ngol ṭhannak a si. Mizapi nih a ruah zia nan rak kan thiam lai i emergency thil kan neihmi hi thaizan leitu ah zei bantuk dah thil a cang timi thil sining le a herhmi thil tu kha chimh khawh thanh khawh kan van in zuam ṭhan hna lai. Tuzan cu atu bantukin hika hin kan ram le kan miphun tulio kan dirhmun kong he pehtlai in i hrawm awk a ṭhami tete theihter awk a ṭhami te zong theihternak kan van nei lai. Atu hi kan miphun ralkap hna hetchet tiah raldoh timh cuahmah i raldohnak ah an kal cuahmah i ral tuknak ah hmunhma lak cuahmah a si tikah mizapi nih kan umnak hmunhma cio in thlacamnak an siseh cucun a phun zakip in bawmhchanhnak lei kap in timhtuahnak rak neih cia ding kha a biapi taktakmi a si caah cucu a hlan kan in tuzan ah hin tlang kan rak au chung lai i mipi rak i ralring u law timi tlang au nak tu in tuzan hi kan aw kan hon thlen ṭhan lai timi kha van chim ka duh. Asiahcun Pu Van tuzan hi caan saupi zong kan ṭhu lai lo caah khan nangmah nih na siaherhmi te caan tawite van hmang ta law nangmah caan ka van pek hmasa lai. Hello, siseh. Tuzan caan ah kan mipi hna Vaurawng kum thum renglo kan kalnak Vaurawng zan kan ṭhutnak chungah bia kan i ruahnak chungah tuzan bantukin program thut ti i ai thlen hi a voikhatnak a si. Nan khuaruah a har men lai. Thil tampi ram chungah thil a cang cuahmahmi theimi kanmah nak in a theimi tampi nan um lai ti zong kha kai ruahchan. Zeicahtiah nihin ah cun aho cio zong kha kan ram kongah kan miphun kongah aho hmanh kha um sawsawh i a ummi kan si hna lo. Kan si khawh tawk cio in kan i zuam cio, khua kan ruat cio tikah kha dirhmun i kan um cuahmah lio ah atu bantukin thut tiah uh, kan program tuzan zong kan van thlenmi hi uh, nan lung zong a hring lai, nan mawh lo. Tampi uh, nih cun nan theih ko lai. I kan ram ah atu ah hin zeidah a cang, zeidah kan ton dingmi a si timi hi D-Day tu nan ngaih tawn bak bangin ngai ko u law. Tuzan cu phaisa zong tho lem rih hlah u. Tuzan cu phaisa thawh um lai lo. Ready te tu in thaizing in kan chim dingmi tu zawn ah hin kan ram ah zeidah a herh, kan miphun nih zeidah a herh timi tu hi ready tein rak um cio hna usih ti kha tuzan in uh, sawm kan duh hna. Kanmah zong kan khuaruah a har ve, kan lau ve, zeidah a cang timi kha kan lau ve. Cucaah cun hi kan lau ka ti tikah ngaihchiat, thinphan, thlalau ding a um lo. A um lo. Makha tu kha cu kan mipi hna theihter kan duh hna. Cucaah cun thaizan in zeidah a herh timi tu kha kan chim tikah na neihchiah na chawva kan in hal ṭhan hna. Nihin ah kan herh bikmi cu minung a zan kan nei cang, uh, thiamnak, ralthiamnak a za in kan nei cang. Kan herhmi cu chawva bak si. Cucaah cun a nunu a papa ti thlu loin kan zuan caan kha a si cang bantukin thaizing tu ah khatu kha ready tein rak um u timi kha kan mipi hna sinah thawngthanh kan duhmi hna si. Pu Mawi mah vial si ko, kai lawm. Kan i lawm, Pu Van. Pakhat tete kan van chim duahmah ko lai i cu khawh cun biaruah phun te a herhmi tete zong cu kan van i suinui pah lai zeitiah zeidah thil a cang kho timi te zong kha a herh ahcun talk show phun zong in caan kan nei pah rih caah khan kan van kal ko lai. Pu Thawng nangmah seh na siaherhmi te chim na duhmi um si ahcun Pu Van bantuk in khan van chim ve ta law. Uh, hiti khan cun a van um lem lo Pu Mawi. Okay. Ya, Pu Van chimmi kha thawngthanhnak bantukin zahan zan i kan program kha an van kalpi khawh rih lomi kong kha thawngthanhnak bantuk Pu Van nih a van tuahmi kha a kha van ṭha ngai ko. Riin ya, uh, ane hnu ah talk show phun deuh hna i pakhat le pakhat ruahnak van chim cio ding phun um si ahcun ka van thlak ve ti lo. Okay, siseh patong. Siseh. Ah, siama meli sute na sia herhmi chim na duhmi um ta si ahcun mah duhmi te van chim caan si ta rih seh lo te. Sia herhmi te. Siseh a pamawi lawmnak tampi ka nei. Ah, va chim ding tiah eh, tampi zong ka nei. Nizan ah chim ka phiahmi pakhat um lio ah te ka chim ta la. Zeidah si tiah cun nizan ah khan ralhrang uh, Min Aung Hlaing nih a tuahmi tanghra sung on cazin kha a chuak. A chuak le kung ṭhu ai tel na tel lo na kan ti la cu distinction aa tel na tel lo na kan an van tuah. Ka Facebook kha a van lang thluahmah a van tar thluahmah le Ya hi tluk in kan ram a buai ko bu ah hin a cheukhat a cheukhat cu a cheukhat kan fale pawl nih ca an van tar ve mi cu hi bantuk ah CDM CDM tuah in siang ka kai lomi hi kai lunghmuih tuk te hna a rak timi an um ve. A ruang cu CDM tuah in sianginn an kai lomi khi khatlei kam ah cun nu le pa le micheu ruahnak ah cun fimthiamnak lei in an an chambau fimthiamnak lei in uh, hawi in tluk lai lo ti ka thinphan a um tak ve ko nain atu kan boruak ah ah fim hi bantukin kan Kawlram ah fimnak thiamnak cawn lo tein ka um ve mi hi uh, CDM tuahmi student ka si he kai, kai lunghmuih tuk tuanbia ka ṭial si tiah van ti cio mi zong an um. Cu lak lai ahcun uh, keimah ka hawile chungin a ruang cu uh, PEC siseh, Pakho PEC ka kai siseh, SUOE kan kai ah siseh, hawikom tampi a zazan kan nei hna i kan hawile lak zongah khan kanmah Khrihfami ṭhiamṭhiam an si hna. Eh, ka, zei ka ti lai, ai ka siangngakchia cuza percent an ong cuza nih cun distinction an hmu ti an van tar thluahmah mi ka hmuh tikah hin ya mah hi an nih hi Kawlram chung ummi an si hnga lo maw? Hi tluk in siangngakchia mino anmah siangngakchia chung zong an siseh mino chung zong an siseh hi tluk in nunnak an thap an thi le an loh hna i nuam thlai mai in a van tar ngammi a van um ngammi hi cu aw ti hi khua nizan ka khua tampi a ka ruahter. A ruang cu atu ah hin cachim hi ka ngai tuk ve. Atu ramtang ummi kan ṭa le pawl ramtang ummi uh, ralkap nu pawl zong siseh law sianginn kai in hei ngaih ve tuk hna lai ning khi sianginn kai khi an duh tuk ve ko lai ning. Cun fimnak thiamnak cu zeitluk in dah atu lio cu an no lio si i vawlei nuamhnak an tep saling lio si ko. Khi hna pawl vial khi tu bantukin an future vialte hlawt dih riangmang in ram le miphun caah ramtang ah an hei um hna si kaw a cheu nunnak hmanh a liam cang. Nunnak a liammi ah khin ṭak tuah kai cuahmah mi fimnak thiamnak a cawng cuahmah mi hi tampi an um ve si kaw ti hi ka mitthlam ah hin ka van cuan i ani zan kha cu ka ngaih zong a chia taktak. Ah, kan sianginn kai ṭi hawi tete ka siangngakchia ka siangngakchia tete zong kha ka mitthlam ah an van cuang. Fimnak thiamnak ca van chimh te hna kha ka thinlung ah khan a van vei ki a tho thluahmah. Atu ah hin ca chim ning si ning le caan hai chim ka thiam ti hnga maw tina ka keimah le keimah kai tuak i zei si khom ah nihin ni caan ah Kawlram ah sianginn kai loin kan ram chungah hi bantuk boruak in Kawlram nih ralhrang nih tuahmi fimnak thiamnak cawng loin private in le a dangdang in biaknak lei in tuahmi pawl a kaimi kan fale kan naule vialte Bawipa nih onnak teinak zong in pe ko hna seh ti zong kha dangdang te ka van cah ka duhmi hna pakhat te cu a si. E tu nai Pu Van nih thanh bantukin hi bantuk program hi minung nih khua cu kan khan sihmanhsehlaw donghnak bia ngeitu cu Pathian si ti bantukin kanmah vaurawng zong nih cucaah tlang kan au cutin cutin thaizing kan ṭhu lai kan ti caan zongah zeimawzat zei caan zeimaw caan ah cun tlamtlin lonak thut ti van um sual caan zong kha um caah mipi zong khan a ruah zia nan kan thiam cia lai zong kha zumhnak kan nei cia mi kha a si. I Nihin ni ah kan ralkap biatak tein kahdohnak hi kan theih lonak hmun zong ah siseh, kan theihnak hmun zong ah siseh, biatak tein ṭan lak in tu ah hin fak nawn tein kahdohnak an kalpi cuahmah ti kha van chim ta ka ka duh. I a ruang cu zei ruang ah dah furpi ah hin kanmah lei mipi nih hin kan an ṭan khun ve ti si ahcun geography kan timi Pathuiwin nih a ṭha ai ah Laitlang cu fur a si tikah kanmah lei caah khan mah hi kan advantage pakhat si, kan ata-che pakhat si. Cucaah cun hi fur chung cu fak taktak in le tam deuh in kahdohnak he aa von kal thluahmah lai caah hin mipi hna zeikhom a si ah zaanghlei kan cawlpiak rih ko u. Tei kan mak piak rih ko u ti zong kha ka zong van nawl chap kan in duh hna i a kum kum in namba tuk cang sihmanhsehlaw ram le miphun caah cun pei si cu a hlan lio ah kanmah vaurawng ah Dr. Sasa a pa Pu Evi a ṭhut lio ah khan a min ka palh sual cun ruah zia ka thiam law Bawmh a herhmi kan bawmh cu Baibal zong nih a kan timi cu Pathian rianṭuan pakhat si tiah a ti. Cucaah cun sifak a bawm lomi, bawmh a duh lomi cu Pathian a nehsawhmi an si tiah a rak kan cawnpiakmi te ka thinlung ah rak um peng. Cucaah cun nihin ni ah kan ram nih zeidah a herh i kan ralkap nih zeidah an herh? Atu lio cu a hlei in a hlan bantuk nak hmanh in but ka denh zong in siseh, thil thuam zong in siseh an herh khun. Ruah a van sur ciammam i kan ṭa le khi muka angki hmanh an va nei ṭhi ṭha hnga maw? Khi lakah an buk ka den ciarpi an ke, an ke zong a thu dih, an ke zong a rang dih. Khi tluk in ruah sur le vei hna a thil thlen awk nei lo hmanh in ramtang ah an um hna si kaw. Ramtang ah cun theih bantukin rawl, rawl an i chumh ding dan hna khi nan mitthlam ke van suai hmanh u. Zeitindah an i chimhchuah hna khi tluk ruah sur le ve khi schooling le muka te in ci i cutete cu ummi khi an si. Kan mitthlam ah van suai hmanh usih. Kanmah hmanh ni thong a um lo i leng chuak kan i harh tuk ah ruah nih a kan cerh lai. Kan lungre a theih an nih ko ko khi kanmah nakin a le zeizah ko in dah an tuar ti khi kan mitthlam in van suai hna usih law zaanghlei van cawi rih ko hna usih zei khom a si ah mit Bible zongah kan hmuhmi cu mitthli he thlaici tuhmi nih lawmhnak theipar an zun lai a ti bantukin nihin kan dohthlennak ah thisen le nunnak le nunnak le thisen le chaw le va in thlaici kan tuhmi nih cun teinak thantar a kan hmuhter hrimhrim a kan phakpi hrimhrim kan kal cuahmah ti zong kha van thazaang pek zong kha kan van in duh ṭhan hna. Cu pinah keimah keimah pumpak in tan tan daih ṭhan chiah kan ti kawl kawl holh in tan daih ṭhan chiah cu biakamnak kan ti lama i sehchihnak ka neihmi cu lam pakhat kan zawh tikah hi lam theng ka zawh khawh lo hmanh ah a dang lam in a dongh tiang cu ka kal hrimhrim lai timi hi kaa sehchihmi si. Chim duhmi cu nihin caan ah kum kum hnih kum thum fai kan van kal cangmi lamthluan ah hin mipi zong a hram thok te nan i tel i lam canceo kan phan. Atu hi ka chim tawnmi bantukin mipi cu 0% in aa otmi kan si. Mipi ralkap cu zero in aa otmi kan si. Nihin tiang dirhmun kan phak khawh i zeitluk in dah kan ṭhawn. Ralhrang he in compare awk kan ṭha lo taktak nain kanmah nakin dawh a thi in tam deuh cang ti hi aa philh hna hlah usih. Annih cu kum zeizat liangluang dah training an kai. Kum thum in kum nga training an kai hna. Cu pinah hriam le hrei tlamtling tein an nei khawh hna. Kannih cu training hmanh ṭha ṭhi in kai caan a caan zong nih a kan pe lo. Cu pinah hriamnam tlaih dan hmanh a thiam lomi hi hriam hmanh a taktak in a hmu a tong bal lomi kan si hna ti nihin ni caan i dirhmun kan phak khawh hi zeitluk in dah kan ṭhawn, zeitluk in dah kan thazaang a um. Pathian thawngin le ramleng mipi nan kan supportnak thawngin a si. Cu lawng si lo ramchung lei mipi zong kan i lawm tuk hringhran. Ramchung lei zong le nan kan ṭanpi. Eiding tete facang siseh, meh tete siseh, kan ralkap te nan kan pekpiakmi te cung zong ah khan kan i lawm tuk hringhran. Ramchung mipi zong nan tuar taktak. Inn le lo kang a tuarmi zong kan um. Thih le lo a tuarmi zong tampi kan um. Chaw le va le ei le din zong tampi ram le miphun caah nan kan ṭanpimi cungah kan i lawm tuk hringhran. Cu ve cucaah cun atu kan kal cuahmahmi lam canceo piang put tiah kan dir a si ahcun a hlan i kan ṭial ciami tuanbia vialte kha a lak ah cang dih lai. Cucaah cun tuanbia dawh a ṭialtu, a dongh tiang, a dih dongh tiang tuanbia ṭialtu kan si a hau. Cucaah lungdong lo tein kan ralkap an si zongah mipi kan si zongah ramchung ramleng ummi vialte ṭang rih ko hna usih ti kha van chim ta ka duh. Nihin ni ah kan Chinland chungah hin a fawinak chim ahcun ruahnak lungput aa khat lo ruangah phu hnih in ti ko usih buaktlak in kan van i ṭhenṭhek tikah mipi tampi zong kan lung a vaivuan in kan khuaruah zong a pit in hitin an si ahcun cutin a si kho men timi kauh chiatchiahnak kan ti lai maw suggestion tuahnak a zeihmanh um lo tein lungkhat te tun cangṭi ko hna usih thla tu cam ko hna usih kan kal kho hrimhrim lai hmunkhat ah kan i fonh kho te hrimhrim lai timi ruahchannak he khan kal ko hna usih. Ruahchannak kan neihmi ahcun kan phak hrimhrim, a cang fawn hrimhrim. Cucaah cun vision ṭha tein neih bu in kar hlang ko hna usih ti kha dawtkhatnak ah van chim ta ka duhmi si. Pu Mawi lunglawmhnak tampi ka nei. Si, kan i lawm tuk. Bia ṭha ṭha tampi na van kan chim i ni lawm taktak. Biakpu nangmah caan kan pek lai zeitin nangmah van hmang ve law na siaherhmi tu zan ah van chim awk na neih ve ahcun van chim ve ta. Ka nei lem lo Pu Mawi. Na van kan rinh deuh ko he tu hi. Si, nang hi cu hlasak le update tuah hi nangmah rian deuh ah le thlacam hi nangmah rian deuh kan chiahmi hrimhrim si. Siahcun tuzaan ah rak kan zohtu mizapi tuzaan ah kan program kan van thlen tikah atu hi minung nan tam deuh, tuan deuh ah ka chim cang. Emergency thil a um caah remcaan lonak thil a um caah kan van i let ṭhanmi a si. Thaizan lei ah zei bantuk program dah kan kalpi ṭhan lai timi kha thaizan lei ah fiangfai deuh tein kan van in chimh ṭhan hna lai. Caan lak ah a herhmi tete meeting tuahnak le herhmi tete i theih theih herhmi tete zong fiangfai deuh in kan van theih khawh nakhnga ding caah khan caan van lak deuh a hauh caah khan tuzan ah zei bantuk kong hmanh kan van in chim kho hna lo. Thaizan lei tuah thanh khawh kan van in zuam hna lai. I thaizan lei hi khuallian kan nei lai. I asinain kan tlangtar kong tu kha cu kan van chim kho deuh rih lo. I zan fatin bia hi kan chim tawn i mi cheukhat caah cun kan biachim ngeih hi a har ngai cang lai. Cu cheukhat caah cun nihin ni tiangin kumpi kum thum reng lo bia kan chim, tlang kan aunak ah a rak kan tlaihchan i thazaang a kan pe i kan bia ngeih a huammi zong kha tampi nan um i thazaang a lakmi zong kha tampi nan um. Kan miphun dothlennak ah hin vaurawng team kan ti ko lai cu vaurawng team i i pumpeknak le i pekchanhnak hi Bawipa nih thlaw a chuah ti kha voi tampi kan chim cang. Minung pumpak pakhat sinak in ahohmanh a tlamtlingmi kan um lo. Cun mithiam misang zong kan um lo. Thil thiam zong kan um lo. Asinain Bawipa nih thlaw a chuah caah mipi nan thinlung chungah rianṭuan in nihin ni tiang kan miphun dothlennak lawng si lo Kawlram pumpi chungah atu bantuk i tlangaunak hmunhma ahcun a ṭhawng bikmi dirhmun ah kan hun cang i mipi nanmah thawng a si. Hi kan rianṭuannak nehnang tete hi a tam in a tam taktak ko. Zeitik hmanh ah hi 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 kan miphun nih kan philh khawh lo dingmi tuanbia tampi vaurawng le mipi hmangin kan miphun dothlen lio caan ah hin kan ṭial ciami thil a tampi. A ra laimi caan chung zongah tampi in a ṭha bikmi tuanbia ṭial khawh dingin kanmah vaurawng team zong thazaang kan i pe i tei kan ma lai mipi nih an kan dirkamh chung paoh cu tei kan ma peng ko lai timi hi kan i sehchihmi a si i nihin ni tiang hachet tiah ṭan kan laknak zong hi a si. Le tuzaan ah ka van chim duhmi cu vaurawng hmunhma in bia kan chim tikah hin kannih hi a herh bakmi hmunhma le kan miphun dirhmun zoh in a tlacop in kan ti ko lai cu tlang kan au rian kan tuan i media kan si lo i aa phozar sawsawh mi khi kan si lo mi kan sawm hna tik zongah interview phun zong khi a si lo i rian kan tuan zan te hi dothlennak rian kan tuan khi si rian kan vaurawng kan van thut bakin rian tuan kan van i thawh khi a si ve cucu kan dirhmun khi si le cucaah cun mipi zong a rak kan zohtu le chawva rak petu kha miphun dothlennak ca rian nan van i thawh bak kha si ve i kha kha kan dirhmun kha a si le cucaah cun atu lio ah fak ngaingai in bia zong kan chim tawn kan lungfahnak zong kan chim tawn kan lawmh kan i lawmhnak zong kan chim tawn Kawlram ralhrang chiatnak kong cu chim zong hau ti lo, nan baihat dih, kan baihat dih. An chia tuk e, an kha tuk e ti chim hmanh hi a ka neng cang. Zeicah chim hau ti lomi khi si, kan baihat dih cangmi khi si. I cu nakin a biapi deuhmi cu zeitindah kan tei lai timi kha si ko. Cu teinak ca cun zeidah a herh timi kha kan hawlmi kha si. Cu kan hawlmi cu hriam le nam le ralkap ṭhawng kan neih khawhnak hnga ding caah an ei an din le an herhmi thilri vialte kha vialte kha neih kan hauh caah kha tuah khawhnak ding cu phaisa in cawk an hau. Cucaah cun phaisa i cawk caah kannih kha phaisa kan hawl bakmi khi si. Asinain nihin ni ah phaisa lawng si loin kan miphun dothlennak ah thil tampi hlawknak kan hmuh timi kha kan hmuh caah kan i lawm chinchin. Le atu zan ah a donghnak bik ah van chim ta ka duhmi cu nutling patling thinlung put kan neih hau. Kan dirhmun fek tein kan dir peng a hau. Kan miphun sining kan i hngalh peng a hau. Kan ṭanmi ah hin thih kan ngamh peng a hau. Nun zong kan ngamh peng a hau. I cucu kan miphun pi nih kan i sehchih a hau. Atu kan dothlennak ah ralhrang tei lawng kha ralhrang lawng hi kan dohmi thil ah a cang ti lo. Zeicahtiah cun hetchet tiah kanmah a kan hrawkhraltu dang zong kha thil tampi a um caah khakha lampi ah khan kha bantuk kha kan tonmi thil a um caah khan daithlan awk hi kan ṭha hrim lo. Le cucaah atu ah a rauh hlan ah i kah thluah atu zong cu i kah i doh thluahmah a si ko. Phaisa tampi a herh. Ralkap ṭhaṭha neih kan herh. Cucaah cun myone Chinram chung myone pakhat ah a tlawm bik ralkap 500 tal kan chiah viar a hau hriamtling he. Cucu kan i tim. A tlawm bik in myone pakhat ah a tlawm bik in ralkap 500 hriamtling he mipi nih kan chiah khawh hna i kan zohkhenh khawh hna a si si ahcun Chinram chungah mi zeihmanh an lal kho lai lo. Mi zeihmanh nih kan uk kho lai lo. Cucaah cun Vaurawng zong nih kan rak i timhmi standard army kan rak ti lengmang mi ralkap ṭha ser kan hau, ralkap tampi neih kan hau, ralkap hriamnam ṭhaṭha neih kan hau kan ti i hetchet ti tlang kan au lengmang nak hi cucu si. Le cucaah atuah mipi nih kan van i fiang cuahmah. Khatlei khatlei in atuah Palewa myone ah kan harsatnak bik cu AA an si. AA ruangah kan mipi tampi thi lonak an ton cang, tlaihhrem an ton cang, harsatnak an ton cang. Cu AA cu kan miphun chung lila in hawikom ah ser in, pa can ah ser in, chaklei Laitlang tiang in atu ti ko si law ZFU tiang, PDF Zoland tiang in, CNDF tiang in an bawmhchanh an herhmi thilri an pek cang hna, an kuat cang hna. An herhnak paoh an cawlpi hna, rian an ṭuanpi cang hna. AA nih an bawmh ve hna, annih nih an bawmh ve hna. Cucu kan miphun chungah cu bantuk cu si caah biatak deuh tein Chinland cozah tangah a ummi ralkap bu an dihlak in kan ṭhawnter a hau. Kan ṭhawn dih cikcek a hau. A herhmi thilri hriamnam zalh khawhnak hnga ding caah phaisa tampi kan neih a hau. Kan ral a simi paohpaoh kan tei hna a hau. Midang nih tei ngah lo. Kan ram chungah kan ram chungah mi zei an kan tei a ngah lo. An kan uk zong a ngah lo. Cucu kan duh lo i nunnak tampi thapin nihin ni tiang miphun a dawmi hna nih ral an dohnak a ruang a si. Kut ke tlamtlin lo tiang ral an dohnak ruang a si. Midang nih uk le pen le teimi si kha kan duh ti lo caah a si. Le cucaah cun midang nih uk le pen le tei kan duh lo ahcun kan ṭhawn a hau ti kha kan au pengmi kha si. Cu kan ṭhawn khawhnak hnga ding caah cun biatak tein ramleng ah um mipi phaisa kan thawh ṭhan a hau. Hriam le nam kan zalh thluahmah rih a hau. Ralkap ṭhaṭha voikhat training pek ah zali zanga in kan pek peng a thongthong in ralkap kan i chiah lai. Myone kip ah a herh ning in ralkap kan chiah lai. Mi zeihmanh Chin miphun i ralkap Chinland cozah Chinland acozah pinah Chinland kakuayi pinah midang mi zeihmanh miphun dang kan herh lo ti kha kan miphun nih kan thinlung put ah kan chiah. Cu thinlung put he cun nihin ni ah ṭan kan lak a si siah cun kan huam lo zongah kan huam lai, kan sian lo zongah siannak thinlung kan nei lai. I kan duh zong duh lo zongah Cu thinlung put nih cun ṭhawnnak lei ah a kan kalpi lai. Cucaah cun nihin ni biatak tein kan miphun kan ṭang ṭhan hna lai. Kan thachiatnak vialte, kan derthawmnak vialte kan hlonh dih lai, kan kaltak dih lai i a thar in thazaang kan la lai i kan i hrimh ṭhan lai i battak tein hriam le nam kan zal ṭhan lai. Ralkap ṭhaṭha hetchet tiah training an pek cuahmah hna. Voikhat pek ah zali zanga an pek cuahmah hna. Chin ram ah kan miphun ralkap kan khahter lai. Chinram ah mi zei miphun ralkap hmanh kan umter hna lo. Kan miphun ralkap lawng an um lai. Cu lawng nih cun kan ram an ven lai. Anmah lawng nih kan ram an kil lai. Chinram ah Chinland acozah lawng nih kan ram an uk lai. Mi zeihmanh nih kan ram an uk lai. Cucu Chin miphun i kan thinlung put le kan i sehchihmi nihin ni dothlennak kan tuahmi kan hmuitinh taktak cu a si a hau. Cu kan phak khawhnak hnga ding caah biatak tein ṭan kan lak i kan i zuam chin lengmang a hau ti kha cucu cu tuzan ah cu vial cu kei ka van chim khawh tawk si rih seh law i atu cu vei phun in update hna kan neimi um sila update peknak kan van zoh lai update um lo si le tlawmpal te talk show ti tikah vei phun in atu lio ah AA nih kan ram chungah ral hna a rak doh ve tikah hin hi a herh me herh lo ti bantuk tiang zong kan ceih ko lai kan i chim ko lai zeicah atu atu lio ahcun zei bantuk zong hi thil hi kan duhmi cu duh kan ti ngam hau kan duh lomi cu kan duh lo kan ti ngam a hau i kan dirhmun hi fek thup in fiang tein kan chim a hau i kan chimmi bia hi nutling patling a simi miphun tling a simi nih kan khurkhuruahmi kan chimmi kan tuah a hau tlamtlinnak dingin kan i zuam a hau ka siseh law update hna um el maw alak karah Update cu kan nei nain mu a ruah zia rak kan thiam law update ka tuah rih lai lo. Phaisa tu cu khatete khan nan min tein a um ko rih lai ti kha ka van in nawl duh hna ka in. Hmm. Siseh. Siahcun Pu Thawng, nangmah seh ka van in fuh hmasa. Tulio kan miphun, kan mipi, kan thinlung phut a kan zawttertu bik cu atu lio ah khatlei khatlei dirhmun zong in kan lung a nuamh cio lonak cu AA an si ko. I kan ram chungah zalong ngai in khua an sak tikah an cawlcangh tikah an tuahsernak a ṭhami zong cu a um ve lai. Asinain thilchia tampi a um ve tikah hihi hi Palewa i a ummi kan unau hna khuami miphun kan ti kha khami hrawnghrang khami miphun holh a hmangmi pawl khami pawl umnak hmunhma hrawng hna cun an tawng cian deuh an tawng cian ti kha hopo nih kan theihmi kha si Palewa ral an zamnak a ruang bik cu ralhrang ṭih ruang a si lo e ṭih ruangah an zammi si tikah khan zei bantuk in dah hi pawl ah hin thinlung put na neih ve i a hlan i na thinlung put le tu na thinlung put na rak hmuh hna ning le tu i na hmuh ning cucun e he hawikomhnak a sermi hna minung pawl bu pawl hi teh nangmah pumpak atu hi pumpak mah pum pumpak ruahnak lawng te si vaurawng ruahnak si lo policy he aa pehtlai lo mah le pumpak ruahnak si a palh zong si le pumpak palh si lai a dik zong si le pumpak dik si lo na hmuh ning te le na thinlung put van kan chim ve nik lo zeitin hna tiah nangmah van in fuk phot ning. Ah, seh seh moi ka lawm. Mah hi kong hi chim kai ralring ngai. Kei hi vei ah hi zawn ah hin fak ngai in khi ka thin a hung ve le chim kai ralring ngai tawn le tlawmpal tein ka van chim ve ko lai i AA nih Zei bantuk i naingaizi i zei bantuk i bia an chim zongah hin annih cu an zir. AA hi an zir taktak cu. Kawlram pumpi theih in bia an chim tikah khin zir tiang ngai khin bia an chim la. Khi idol ngai pungsan khin bia an chim la. Le a zir taktak mi an si an bia ka ngeih lengmang hna hin Telegram zong ah hin Instagram zong ah hin AA pawl an cawlcanghnak hi ṭha tein amah khaintu kha hrimhrim khi follow ka tuah le cu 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 a cawlcanghnak te hi ka zoh peng ka nget peng ve le mipi theih awk ṭha khin bia khi ngaih nuam ngai khin le dawh ngai khin bia khi ai lakter na tein a tuahsernak cu soh tu luai a dangpi khi si peng phun dangpi khin tuah peng Palewa an kan chuhnak cu nan thei ko i Chin ralkap cu an ṭhawn lo caah zeiti hmanh an kan ti kho la lo tiah an ti ruangah khin an lak. Hi ta ko sih. Anmah nih an lak i khati khin zeihmanh Chin miphun cawl kho lonak kan tuah. Le khi tikah Palewa kong cu khin um selaw a karlak te van peh ka van duhmi cu tuni ah RFA nih interview an tuah le vei hi Pio Yisu Khun situ vei hi Khaintu kha Khaintu kha interview an tuah le a tawinak tein pakhat te van rel ka van duhmi cu zeitindah khi biachim an thiam ti si ahcun Kawl holh in a ṭialmi cu mah hin a ti Chin Khawngsi Chin Khawngsi ရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်ချက်ဟာချက်ဟာဒီအခြေအမြစ်မရှိတဲ့လောက်ကျန်ဆွဆွေးတိုက်ခိုက်မှုသာဖြစ်တယ်လို့ RFA sin ah tisin a chimmi si. Le khi ti bak khin an bia khi fawi te zang te khin kanmah Lai holh ah zeidah van hman ah kanmah Halkha holh ah zeidah van hman ah a ṭha cem hnga ti sin nihsawh thlanglamh ngai khin khi ti khin an kan deh cawh kan ti la si te cuti cun ummi si. Le Chinram chungah anmah khi cu ka ti khin bu um ko rih hna sehlaw aa zei khom si ah khan ralkap thawng neimi an si ralkap lei in thazaang an an kan tei te ko usih zeitluk an kan tei cu kan thei lo eh a chung tak cu thil kan thei thlu lo la tu zong chat ah anmah Zakhain ram ah ral an tu cuahmah hi chungah hin Tayinta dang kan hawile pawl hi vei an a kom cio ko hna. Asinain an peng le an tlang dang kha a hnohsiat khi an ram va chuh ti phun um lo. Kannih cu kan ram bak kha e nih khan atu kha Palewa cu an kan chuh cang. Khi ah khin zeidah ra lai? Mindat maw kan chuh rih lai? Matupi maw kan chuh rih lai maw? Khuazei maw kan chuh rih lai kan thei lo. Hi Chin chep ah Chin nginawng aa timi hi nanmah nih hin Chinram hi nan phiat si ti khawh dirhmun kan phan cuahmah tu hi. Le atu ah khin khi tahchunnak in mu tabaw in ka chim sawhmi si lai. Vei khi Mindat khi lak va si sehlaw AA maw nan ukter hna lai? Biahalnak nganpi um. Nanmah nih maw nan uk lai, AA nih maw nan uk lai? Siloah Matupi khi AA nih khan an lakpi hna selaw AA nih maw an kan uk ne lai? Chin nginawng ai timi hi Chinram ah Chinram hi zei bantuk in dah kar kan hlanpi lai timi nan ruahnak hi fiang tein chim law lu ṭha. AA nih kan uk ko hna seh ti maw nan i timh ning si? Atu Palewa an lak cang, Palewa an lak i kan tei hna lo si cun i lak thai dawh ding dirhmun an si. Khi tluk khin vei ah kan dirhmun khi khi dirhmun kan phan cang. Le hi rualrual hin van peh ka van duhmi cu kan mipi hna zong nih hin kan nih hi nanmah zong cu thil kha nan thei ngai ve ko na tein hika hin kan pa le cheukhat kan far le te zong si ah a chunglei i cawlcanghnak mipi sin i chim awk ṭhalomi thil te hi kan kan theihmi hi a tam ngai tikah hin atu ning i kan cawlcangh ning hi kan fawi ti lo. Le Pu Mawi nih a van chimmi van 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 charchap ka van duhmi cu hi nak hin biatak te kan i zuam lo si si ahcun kan Chinram hi ralhrang a ṭhawltu si loin kanmah le kanmah kan a phomhnak hmun a cang kho te ding dinhmun dawh kan si tu hin kan dirhmun hi. Hmailei kong kan chim kho lo eh si hram hlah seh ti kan duh. Le hi Chinram a piat si taktak te tikah hin cun keimah pumpak ka hmuh ning ahcun a phiat situ cu Chin nginawng ai timi pawl nanmah nan si te la. Chin nginawng tiah min ai pemi pawl nanmah nan si te la. Ziah AA cu ziah a komh cu komh khawh si. Zeiruang dah Chinram nan luhter hna? Buffalo le Khmiaro. Min u ṭei yen ṭei le မတရင်သူများကိုခေါ်ပြီးတော့နေနေငါတို့ချင်းပြည်နယ်မှာမလာခိုင်းနဲ့ Khi ka thin a hang ngai tawn le hi zawn khua ka ruah hin khi vau rong ah hin bianing cak lo in ka chim sual lai ti ka phang le vei ah khi Dai ka ko thin hi na maw ka thin hi van i sum deuh a hau tawn le hi ruang ah hin vei hi kong hi ka chim duh lo nak si le hi hi zawn a chuah ah hin cun AK-47 bak e tlaih i Chin ngi nawng a timi hi ṭhuat zong kha ngam bak ke cu khika bang mu piat te ka chim la. Pu Thawng na ngam cun rak tlung ca nang ka ti men la ka tlung te la rak radio ka tlung te la ka caan phan te la nanmah bantuk tein ralkap training special nei mi ka si kei la bang cu te lenachi a sik atu cu ka chim tang lai 6 to 1 8 to 1 set let tha te i an nei ve a thiam mi ka si ka thiam tuk Khi 81 le 61 lengmang ah sorry sorry 60 mama le 81 lengmang khi vei dawh ka si cu keimah hi ah order pe tu ah dawh ah tat kung ah um peng mi ka si cu a thiam bak mi ka si ka philh mi cu tampi si na tein remind ka khi ka van ka van vei than a si si ahcun ka thiam tuk khi pawl le na ci pawl rak tlai mi si kei ti duhmi cu keimah le keimah kha kha bantuk ka van chim duhnak cu nanmah cungah hin ka thin a han tuk ah hin nanmah hi ṭhuat hi ka ngamh te ka vei ah hi ruang bak hmenh nang hong ṭung te la a ruang cu Chin Chinram luat hmeuhnak ding ah nan ti le khoi zei luat hmeuh cu nanmah tein vui khat ma ral nan tu ngam bal lo kha na online lawng ral nan tu Khmer statement me tho ra le ni me ma sit tre ra le pio wau Ah, ko hol zong ka tel pa la amma thei ding hrim khan ka chim pa mi si mu ko hol ka tel mi kha mu an ma ni thei hna se adu mi ni rak ka tong u caan phan te la ka rak tlung te la ka ti kha ka tlung la Peter Thang a timi pa te zong kha ka ra la Aizawl ah na tong te la mu nangmah zat tuk angam nangmah zat angam mi ki si hi vau rong hi a so so kan rel hlah u kan holh duh lo lo do si cu tok khu khu phit tua ma su lo ကျွန်တော်တို့တိတ်ပြီးတော့စကားမပြောချင်တာနော်ကျွန်တော်တို့စီလုံးချီလွန်းလို့တနေ့နေ့တော့ကျွန်တော်တို့ရှေးလုံးသွားမှာပါဆိုပြီးတော့စိတ်ဆင်ဆင်နဲ့စောင့်နေတာအခုပူပြီးတော့နင်တို့ပူဆူတော့တာတခုတနေ့ပြီးတနေ့ပူပူဆူတာ Chim caan si cang ko i kan chim thluahmah ve hau cang. Tuzan khi cu vei ka thin hi a hang tuk cang le kai sum kho ti lo le ka chimnak tal nih hin zeimaw zat tal ka thin daihnak zong ah a tla kho ve hnga maw ti zong kha ka van ruah chih pah cun le thil sining te kha si ko kan chimmi hi mu kan palhmi zong um lo midang nih an chim viar mi ka si ko kanmah vau rong nih kan chim lo lawnglawng kha si. Cucaah cun Falam zong na lak khawh cun la ka chim bak la Falam hi CNDF nih na lak khawh cun kan law Falam vialte khi la viar na lak khawh lo cun bia tam hlah a lak kho min in la hna seh. Tidim ZFU le Falam nan na bom nan lak kho ni mam lo nan mah lawng nih hi hnu kum thum zong nan la la lo hi hnu kum nga zong nan lak kho la lo kan chimh hna nan lak kho bal la lo Matupi Matupi le bang cu Tayin hi Tayin tit le Tayin nga salo ma kha moi sorry ka pal sual la mu Tayin hit le ha ti le nga ti le nga kha a fonh min si hi le nga salo ma kha Matupi le bang cu Matupi khi an tat kung a tha tuk khi ka phan bal lo nain ka hmuh ko a hmun cu ka phan bal lo nain mu Hnit le nga nih cun midang le na sawm hna lo si si ahcun atu ning in nan tuk ah khan cun zeitik chan hmanh nan la la lo nan la kho nemam la lo Statement lawng kha a keng kip in nan chuah. Mi Facebook luak zong a chuak viar. Nan statement chuahmi nih Min Aung Hlaing a zeihmanh poi lo. Mi theih in chet dah Kawl mipi nih kan theih hna seh ti phun in statement lawng te nan chuah. Ral doh cu statement chuah sa lo mi cu ral doh cu kah si cu. Statement tho ra sit tai ra mo bu khmia ro e. Sit tai ra mo bu sit tai re sin tai tua tai tenan nan pi ya ra. Bang ka chong ve cang ma vial ka ko ni di di da u u wan di bang ka chong se. Ka thin hang te le vaya at Vaya ka thin hang chin lengmang ka chin le ka thin hang chin lengmang. America ah ka chong. Ha. Nangmah pumpak pakhat kha na si ko e, nangmah pumpak hmuh ning na ruah ning kha si ko e. Na zai mi kha tha ko, ni a dik ko. I a rak kan zohtu mizapi zong nih khan hi ka i bia kan chim tikah hi pumpak in kan chimmi si. Kanmah le duh ning cio le hmuh ning le uar ning cio, pom ning cio kha kan kalpi mi kha si. Hi cucaah cun kannih vaurawng dirhmun hi ahohmanh hi kannih hi policy cucu policy kan i hrawm i hmunkhat pi ah kan i hrawm ti kha kan nei lo le kanmah pumpak cio in a kalmi kha kan si. I keimah hi ka zai bak ahcun keimah ka zai bak ka si ko. Vaurawng team pi zai ka si lo. Puthawng a zai puthawng a zai ka si ko. Khati bantuk khan kan si. Cucun vaurawng kan ṭhut lai ah hin zeihmanh nang cu bia na chim lai, kha bia na chim lai timi zong kan i chim ta lo. Nang bia kan i kan hal te lai ti zong kan i chim ta lo. Kan rak ṭhu le kannih vaurawng team cu 24 hour in vaurawng kan ṭhut poah ahcun a herhmi bia paoh kan chim khawh lai timi thinlung put kha a neimi kan si, aa timmi kan si. I cit ta phunphai, ciah ta phunphai si lo. Le kan duhmi paoh ko chim ko. Zai si loin a hmaanmi Pu Thawng nih a chim ti khan rak ka ruahpiak u. Thil hmaanmi te kha ka van ka van Kawl holh cun chiahpiak re an ti le ti. Thil hmaan te kha ka van ka van phorhmi hna kha a caan a si cang tiah kan van zai zai pah buin ti kan van phurh kan ti la cu ti. A si i maka pinah khan Pu Van nih maw sila maw Pu Mawi nih dah van ka peh piak law ti ka van duhmi cu ah baya fak deuh in cu hlan nak in kan cawl hau timi kha kha kong he aa peh lila khan van peh ka van duhmi sinain ka zai sau cang le mipi kha ka zaang an fak pah hna le fak tuk in ka zai hna sual na ti phang Zai le si lo cu her a ṭhami a herhmi na chimmi si e a dikmi si ko e si kan nih hi ramleng um ciomi kan si tikah hin Ramchung ummi pawl caah hin cun biachim le holhka zong hi ralrin awk tete thil zong hi tampi ve. Cun ramleng ummi zong hi ralrin awk cu kan a um ve nain ramleng pawl hi cu kan thinhun ahcun zalong ngai in kan chim ngam ve. I khati bantuk te kha si le ramchung le ramleng hmanh hi bia kan chim tikah online ah hin aa dang a dang ngaimi khi kan si. Le cucaah cun atu kan ti bantukin vaurawng nih hin kan miphun lungrualnak caah hin hetchet tiah kan i zuam. A herhmi paoh kan tuah. A herh ning in rian kan ṭuan peng. Aho ṭanh hlei cu hlan ah hin kan nei lo tiah kan i ruah. Aho hi dirkamh hlei kan nei lo. A herh deuh, a herhmi ti bak in kan kal. I zei hi dah a ṭha bik ti hi kan zoh peng. Zeidah a herh bik ti kan zoh peng. I vaurawng nih hin lungrualnak ding caah hetchet tiah hawi kan komh. He chet tiah khatlei khatlei zong hi kan chawnh hna kan i hmun khat ah kan ṭuan ṭi lai kan kom lai kan miphun lungrual te kan kal lai ti hi kan chimh cikcek hna bia hi kan in ruah tawn hna i kan hawikomh peng ko hna le asinain atu bantuk thil a hun cang tikah khan kha kha cu kanmah va tuah khawhmi zong si lo i E, takhan hei chia ko sih. Hmailei zongah hmunkhat te kal le lungrual kha kan duh peng. I dawt kan duh. Asinain atu bantukin kan thin a van kan toknak cang kan thin a van kan tok khun cangnak cu kan i sum khawh ti lonak cu e e sawm riang mang i kanmah doh i mah unau doh i an um tikah nan um tikah khan kha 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 a celh kan celh lo. Nanmah dir te khin va dir ko u law nan der zongah nan ṭhawn zongah ralhrang nan doh ve ko ah khan cun kan in cohlan tuk hna. A ṭha tuk ko ti khin kan ruah ko. Asinain mah dir te dir ṭung lo i kanmah dohnak i kan miphun lak i. Nanmah te dir khawh ṭung lo i thazaang neih dir ngam ṭung lo i khi AA nan komh hna i AA he kan mi kan ram chung i duh paoh i zalong tuk in nan umtermi hna le nan lorter tukmi hna i ruah tikah hin kha kha nihin ni ah kan i sum khawh lo i kan thin a linh i kan za kan chimmi khi si. Cu lo ahcun thleidannak kan in nei bak hna lo vaurawng nih ahohmanh. Si kho chung hmailei ca zong lungrualnak hi kan duh peng, timh zong kan i tim peng. Asinain mah komh duh ṭung loin mah unau hrial riangmang in mah unau doh i mah unau dohnak i teinak ca i mipi va komh le ka pu ti mi va komh va, va, va sawm i hechet ti an khi an herhmi paoh va tuahpiak an tangte va dor i cun va khan i an sal va ṭuan an khatite i anmah kuttang te i taṭhip ṭhip te khuk i bil i um mah unau sin vial i ngaihthiamnak zong neih khawh ve lo i ruahthiam lo i khati ummi khi dawh kan kan duh lomi khi si ko cu. Cu ahcun nanmah te nan dir nan i fonh Chinland Council nan i fonh khawh lo zongah nanmah te nan dirmi kha a poinak um lo ralhrang nan doh ko ahcun zei piahtana khi um hrim lo. Asinain kha bantuk hmailei ca kan miphun caah ral nan chiahmi kha kan duh lomi kha si. Kha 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 Pu Van nang Pu Thawng na bia ka peh ko. Oh, maka khan vei ah kan duh caan paoh van holh pa kho hna si lo Pu Van caan van si le nai chingchiah cun Pu Van nai chingchiah lo cun cazin ka van kawl lai. Kan bawmhmi hna pawl kha a lak i a si lonak pawl zong kha kan bawmhmi hna pawl te ko si vaurawng i tla kan rak au piakmi hna kha khi a lak sawsawh si lonak pawl kha na van kemh khawh ahcun ka van request pah mi si. Lo ka van ka van kawl hna la cazin khu mu nak nei cia mi la van chim te la van pe ko. Lo siseh makha bawmmi kong tu kha cu kai chinchiah lo nanmah lei kha cazin tlaitu deuh kha nan si lo mu. Kha kha cu bawmhmi kong kha cu zawn ho paoh dawtnak he Si. rianṭuanmi te mu chim lengmang kha hau lem lo. I vei ah zahan zahan ah khan zeidah na ngaihchiat bikmi a si kan dothlennak ah hin ti biahalnak ah khan phun khat in ka chim i cu phun khat zahan i ka chimmi kha cu kan kong kan lam kan tappi khur kan innchungkhar kong miphun dang sin i phozar mi hi a lo ti lomi a si caah ka ngaihchia ti kha ka chim. A sau lai ka ti caah mah vial kha ka chim. Atu naite ah Pu Mawi nih van ti bantuk tein hi kan dothlennak ah kanmah le kan si khawh tawk in kan peng kan tlang cio in hriam kan tlaihmi hi a ṭha ko. Nain cu hlan ah miphun dang fianghlang in chim ko usih AA nan i sawm hna. Cinduai zong nan lak ṭi. Nain nan min a um lo. AA nih kanmah nih kan lak ti an ti. Makha tiang kha cu aw kan tuah sual cu teh ti kha cu hngalh cang ding si. AA nih Palewa cu an lak i Palewa khuanu khuapa nih kan miphun hawi khuanu khuapa nih an temtuarnak hi nan vai thaw riangmang le mitlawm u te na an si nan hei ti cu. Kan miphun chungah minung tlawmte an si zongah panga an si zongah miphun tang kut tluk i tuar khi na zei poi lo maw? Mak khi ka celh bak lo. Ralram a si, ral lio a si, ral lio ahcun ai huami zong an i kom. Ai i komh zungzal a um lo, i huat zungzal a um lo timi hi raltuk lei thiamsang pawl nih an kan chimh tawn. Kan theih cio, nan theih cio lai. Sihmanhsehlaw hi AA pawl nih kan ram chungah Chin ram chungah nan sawm hna i an tuahmi cungah an tuah khawh in zeidah an tuah ṭhan? A fiang tuk. Cucu maw nan sawm rih lai, nan i tlaih rih lai? Cucaah cun ka u le ka nau hna, nihin ah mizapi sinah chim ka duhmi cu hi pawl tete hi atu ka chimmi hi keimah pumpak ruahnak a si. Asinain hi pawl tete hi vaurawng nih hin kan rak cuanh khawh. kan rak hmuh cang. Cucaah cun tuanpi nikumpi in Standard Army timi kan ka in kan rak chim lengmang mi kha si. Ralkap bu ṭhawng kan neih a hau. Chin ralkap bu ṭhawng kan neih a hau ti kha chim lengmang mi si. Kei le bang nih cun ka chim ṭheo. Standard Army kong kan chim zongah CNDF kahnak si lo, PDF zohlen kahnak si lo ee, MDF dohnak ah si lo ee. Ralhrang pawl le miphun dang pawl i kan ram i rap a kan timtu dohnak ah si ee tiah ka chim lengmang. Atu cu kan phan taktak cang. Pu Solomon nih hi chungah ai tel lomi cu sumphomh in kan i phomh la tiah a rak chim lio ah a cheu a that deng tu an um. Zeitluk in dah an rak hmuh cia, zeitluk in dah an cuanh cia cang timi khi fiang tuk in nihin ah a lang. I pheh awk ṭha lo. Biadawh zong a hau ti lo, a ngah ti lo. Atu cu a ton bak in kan ton cang. Ka bia te si caah ka philh lo. Kanmah le kanmah ngaingai meithal zang aho hme kanmah cungah a hmet ngam lai tiah ka rak ti. Falam pa cungah Halkha pa nih zeitin hme meithal zang a hmeh taktak ngam lai? Falam pa zong nih Halkha pa cungah zeitin hme meithal zang a hmeh taktak ngam lai tiah ka rak ti. Cucu Laimi kan thinlung put te cu si. Nain nihin ni ahcun ral lakah kan i cawh sual ahcun kuanvai nih a kan khen khawh te. Cu tikah cun ahodah mawh kan phurh lai? Ka nolh lai. Ral lak i kan i cawh sual a si ahcun kuanvai nih a kan khen khawh te, a kan peh khawh te. Cu tikah ahodah mawh kan phurh lai? Cu dirhmun cu kan si. Nihin ah thlahniak mak tein zahan in kan thok. Tidim kan unau hna Chin miphun nu le pa hna an temtuarnak inn zakhat an khanghmi umnak nei lo caah tlahniak mak tein tlawm kan su. Cu hmanh tuah awk ṭha lo in nihin ah cun stop kan si. Cu dirhmun kan phak cang rawh hnu ahcun ka u le ka nau hna nangmah tein i ruat cio. Nihin ah zeidah kan herh timi cu kum thum chung ah kan i fiang cang. Kan ralkap hna a za in pasal ṭha nusal ṭha milu in tling. Ralthiamnak a zatawk an nei. Parku timi cu a um kho lo. Zeidah a bau? A pakhatnak bik ah Pathian kan nu le kan pa hna, kan nubu hna, kan khuapi tein Chin miphun paohpaoh Pathian sinah bawmh kan hal ko, thla kan cam ko. Macu pinah zeidah a herh rih? Phaisa a herh. Phaisa loin zeihmah ai tuah kho ti lo. Phaisa kong kan chim tikah hin mi cheukhat nih Phaisa cu ral teinak si lo, hriamnam cu ral teinak si lo ee. Pathian lawnglawng hi ral teitu a si ee, tiah thiam ngang phun in kan i titer. Kan fiang tuk, kan chim pah hin kan fiang tuk. Kan Pathian loin a si kho lo timi hi a chimtu nih hin kan fiang tuk. Cucaah cun ka u le ka nau hna nihin cun keimah ka si zongah atu vaurawng team kan si zongah nihin cun kan thahrum kan chuah ṭhan a hau. Kan chawva kan chuah ṭhan a hau. Standard Army kan ti lengmang mi kha zong kha tlam kan tin a hau. Cu lo ahcun cu lo ahcun hi a ti tuk cang. Cu dirhmun cu kan si caah thaizing ah zeimaw kan au te lai. Cu tikah cun nihin tein tuzan tein rak ruat ve law a herhmi chuah ding le ready si kha kan dihlak in i tim hna usih ti kha sawm bu in ka bia ka tong ka donghter ṭhan. Kai lawm. Kan i lawm. Ah, biakku maw Meli ma ho thla hla fung khan avan kan dang thaw la. Tain. Ka u nai ting ko la maw? Biakku kha van sa seh ani kha bia zong a chim lem lo le. Eh, cuti seh cun ka rawl bel ka van hmit ta la ka hung choi la. Eh, mm, Lairam kan zam tak lai lo timi hla kha ka van sa la le a phuahtu hi Reverend J. Biak Peng a si. Lai miphun cu kan ram a har, tlanglo thlaw in kan ba. Pawcawmnak a kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zam ta. Lairam dawhte mitthli he a ṭap tawn e. Lairam kan zam ta lai lo. Lairam kan chuah ta lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Kan nun ri a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk e. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zam hna e. Lairam lungkuai in a ṭap. Lairam kan zam tak lai lo. Lairam kan chuah tak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Kan nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mirum milian mi sang kan tlawm tuk e. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman e. Lairam an ṭahter. Lairam kan zam ta lai lo. Lairam kan chuah ta lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Kan nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zam ta lai lo. Pathian kan chuah ta lai lo. Ka tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Kai lawm. Kan i lawm taktak si. Ah, tuzaan cu kan thinlung ummi bia kan van chim cio i hla in na van kan bawmh chanh i a van zaangdam sut i tuzaan ah bia kan chim tikah ah, chiatnak caah huatnak ruangah chimmi pakhat hmanh aa tel lo. I dawtnak le hmunkhat tein kan miphun lungrual tein rianṭuan ṭi usih ti saduhthahnak he kan chimmi si. Cun tulio thil a cangmi kong he AA le he i pehtlaihnak kong he pehtlai in thil a hon chuakmi tete kan miphun cungah thil tampi a hon chuah cang tikah kha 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 ahohmanh nih hi thil hi thil ṭha si lo. Cucaah cun AA hawikomhnak a tuahmi hna nih hawikomhnak tuah loin kanmah miphun le kanmah miphun sinah ṭha tein unau kan si, kan palhnak i ruahthiam, i ngaihthiam in, i theihthiam in hmunkhat tiah ṭangṭi ko usih. Midang kha va kom len hlah usih. Kanmah le kanmah tu hi i kom ko usih, ṭangṭi ko usih, i daw ko usih timi saduhthahnak he tuzaan ah atu bantukin bia kan hun chimnak tete hi si. Pathian nih hmailei ah caan ṭha caan sunglawi kan pe seh. Hmunkhat te ah miphun khat kan sinak langhter in rianṭuan ṭi, ralhrang do ṭi le tei ṭi zong si kho dingin caan ṭha kan hmuh ṭhan te lai timi ruahchannak kan nei. Tu cu donghnak lei kan kal lai i Siamah Meli Sui nih donghnak kan tuahpiak lai i a siaherh na siaherhmi van peh pah law cucun donghnak thla na kan campiak lai cun tuzaan kan caan kan donghter ko lai mu. Ah, siseh pamawi lunglawmhnak tampi kan nei. Ah, atu ah kan pu le zong nih an van chim bantukin khan ah, kan nih vaurawng hi bia pakhat khat a chuah paoh ah hin ah, vaurawng team vaurawng team vaurawng nih ti bantuk khan bia he ah, ai lak tawn i social media rak phozar ciammam kha a cheukhat a fuam tuk i aa manh tukmi pawl nih khan an rak hmang tawn. Sihmanhsehlaw tu bantukin bia kan chimmi hi pumpak ruahnak cio kha si. Pumpak kan ruahnak kan chimmi kha si. Cu pinah van tuak van tuak ah a hmaanmi zong kha si pah ve fawn. Kha tikah phozar nan kan duh zongah khan kan phozar ko ti zong kha ka van chim duhmi si. A ruang cu hi bantuk in zeitindah an chim la le zeidah lak a tlak la le zeidah ka phozar la tiah rak kan ngia tak men um. A cheu nih amah page maw amah website maw phaisa hmuhnak ah a rak crop rak crop ciammam i a rak tar a hmangmi zong kha kan um tawn. I rak kan tuah ko ti zong kha van chim ta ka tu nan i manh tuk ve tik khan tuah awk nan nei lo i bantuk tuahmi kha nan van si tik khan ah van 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 ten ta la Siama Meli. Tuzaan ka chimmi kha tuzaan ka chimmi kha keimah nih ka chimmi si tawan yu mu tawan khan mu si me ku pyo ra ku ku tawan yu me ku pyo ra ku ku khan me Pupa Thawng ka si mu ka min hi ka van thlen la nan duh si si mu Vaurawng Pupa Thawng ka si tawan yu mu tawan khan mu khamia ro Chin ပြည်နယ် ဖြစ်စီလို့ဆိုရင် ကူလောက်တဲ့ဟာကိုတာဝန်ယူမယ်ကူလောက်တဲ့ဟာကိုတာဝန်ခံမယ်လောက်ပြီးသားကိုတာဝန်ယူမှုတာဝန်ခံမှုရှိရမယ်ဟော keimah nih ka chimmi tizan ka chimmi kha keimah nih တာဝန် ka khan a ngam bak mi ka si တာဝန်ယူမှုတာဝန်ခံ Kong hi thu tam kan pek ka lungtling. တာဝန်ကကလပ်ဘက် keimah te nih ka chimmi kha keimah te nih တာဝန်ကလပ် ကျွန် ချင်းပြည်နယ် ဖြစ်ရှိရလို့ခင်ဗျားတို့ဒီကနေ့ကျွန်တော်အာစကားမဆုံးခင်မဲလေးဆရာမမဲလေးခဏလေးနော် ချင်းပြည်နယ်ဖြစ်ရှိရလို့ကိုယ့်အကိုတာဝန်ယူမှုတာဝန်ခံမှုရှိရမယ်တကယ်လို့ချင်းပြည်နယ်ဖြစ်ရှိလို့ဆိုရင်တော့နေကတာဝန်ယူမှုတာဝန်ခံမှုရှိရမယ်အဲ့လိုပဲပြောချင်တယ်ကျေးဇူးတင်တယ်မခတဲ့ခါကမနဲ့တန်တာမီစီ Ṭha tuk ṭha tuk. Si, a kan i lawm taktak a Pu Thawng, Pu Van, Pu Mawi siseh tuzing nan chimmi kha a ṭha taktak. Fak nawn te a caan caan ahcun vaurawng he kannih cu bana ah kannih vaurawng cu kan chim tawn bantukin o ka ṭha zong kan um lo, a dui hmu zong kan um lo. Team kan si i aa ruang tein a kalmi kan si i free tein a tlawngmi kan si. Kha bantuk ah khan tu bantukin free talk bantukin kan lung ummi bia kan chim phuan khawh zong he a caan te a van zat ve ko caah khan van phomh thluahmah ko. Pamuan biachim cu sum phomh zong kha van kan phomh thluahmah ko ti zong kha ka van in request duh hna. Zei khom a si ah si keimah pumpak zong in siseh thazaang zong tampi ka la. Ka chim dingmi zong ka na van ka chim khen dih le na van kan chim khen dih le a ṭha taktak mi a si. A ruang cu Kawl um cu khong sau me lo ba khong shau ma lo ba ne ti kha si. Chim duhmi cu ko sha re piatana kanmah nih kan thokmi piatana cu a dongh tiang kha phisin ding kha khongsong hruaitu i a rian cu si. Nate hruaitu ṭhalo a rian cu piatana a kawl lai i a shawng lai. A ruang cu khongsong me lo khongsong kong phi che khongsong kong me lo ba khong shang ma lo ba ne ti khan Kawl phungthluk zongah khan a um i harnak hi bantukin buaibainak van kawl van kawl le a van ottu le a van hruai tu van si ah khan cun a thianhtu le a phisintu kan ti le cu mah zong kha rak si ve hrimhrim kha i zuam hna u si ti zong kha kawl holh in cu ho pei ye koi ka lu riu ma chim ba re ti kha se kanmah ye koi ho pei ye koi ti si tikah khan kanmah nih pitana kan kawl ahcun kan kawlmi kha cu phisin ding si ko dih hlan lo kha cu ṭuanvo lak ding bak ka si. Kha kha van chim ta ka duh ve i zeikhom a si ah tu zing ah mipi ah kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk thazaang kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Atu zing bantukin kanmah zong minung kan si ve caah kan thinlung kan i uammi chim a herh kan timi zalong tein mikhual zong kan van sawm hna lo kanmah team te lawng in zalong te caan kan van hman caan ka bantuk tete kha van si ve tikah kan va chim kan holh rel ah a ngaih ai rem lomi zong um kho men natein a ruah zia zong nan kan thiam lai ti zong kan i zumh. E cun kan chimmi zong kha hmaanmi ka si dih ve ko fawn ti kha van chim ka duh. Kan nih cu kan chimmi ah khan ṭuanvo kan la ngam kan nih vaurawng cu. Cucaah cun tunai pathawng nih chimmi bantuk khan ku pure gau ku taw yu ye re ku taw yu re. Um re um re ta mele Pu Van na la ngam maw? Na la ngam maw? Pu Van na la ngam maw? Ka chimmi ṭawan ka lak ngam lo kum thum zeica ka ṭhut la. Eh, kei zong ti ka lak ngam ve. Biak ku te. Biak ku te na hlasak mi ka ṭawan na la ngam maw? Hlasak cu ṭawan ka lak ngam ve ko. Ah, ne lo. Kanmah te lawng kan sinak tein kan caan hman a nuam taktak tu zing cu thinlung i a ritmi kan ti la ma phurri pakhat ki phok te tla ni lo le thaw van i chuah zong kha si le thinlung zong a dam ti kha van chim ta ka duh. Cuti si ahcun kan caan hmannak cu cuvial kan in kan van donghter ko lai i thaizing thaizan lei tu ah khan vaurawng kan rak ṭhu ṭhan lai thazaang pek zong rak kan zuam u ti kha van chim ta ka duh. Mylene, please, please. Oh, oh. Live kan thlah hlan vialte suimilam a cheu chung ahohmanh bia kan i ruah hna lo kha ma kha van chim ta cha. Tuzing kan um tu ning te kha. Van ka chim cem lo lo nang i chim holh re na thiam. Tuzing cu Zoom ah kan hong ṭhu hna. Live kan thlah lo. Ahohmanh kan i chawn hna lo. Atu kan ṭhut bantuk bak hin kan ṭhu. Suimilam cheu chung. Live thlah hmanh kha kan ngang ti awk tlak si. Cu tluk cun kan thinlung hi a kan suk cio. Atu live kan van thlah le atu kha atu zan i bia kan i ruahmi pawl kha a si. Makhate kha ka van langhter ta oh kha Meli kal pi ko. Siseh, siseh, si si si. Cuti si ahcun tuzan ka cam hmannak cu mah dil kha va siseh law thaizing thaizan lei zong ah khan peh ṭhan ko kan rak i zuam lai. Mipi thazaang rak chuah rih ko u ti kha van van in sawm hna kan duh. Tuzan cu update zong kha rak kan pe rih duh hlah rak kan pe duh rih hlah u ti kha kan chim te la ka ti le tuan ah khan kan philh van i khong rih u law cucaah cucaah kan ti bak khan tuzan ca nan kan pek lai ding mi he khan phone in khan nan kan pek te lai ti zong kha kan van in request chih hna. Cuti si ahcun kan caan donghnak ah thla kan cam thla kan cam hna lai. Cungnung bik Pathian ka Pa, kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, nangmah nih kan i kan i umnak zan khuadei kan i umnak le chun nitlak kan rianṭuannak cio ah nangmah nih lam na kan hruai i tuzing tuzan zong ah Bawipa vaurawng tlang ah Bawipa ṭhu kho ṭhan dingin le Bawipa au kho ṭhan dingin nangmah nih caan ṭha sunglawi na kan zaangfah caah kan i lawm tuk hringhran. Atu zing hi ka zong hmun ah Bawipa kan biaruahmi vialte hi Bawipa ram le miphun dawtnak in a chuakmi hmurka vialte hmurka a si. Nang tu nih Bawipa kan hmur kan ka in Bawipa a chuakmi holh ṭhalo vialte cu nang nih kan ngaithiam, kan theihthiam law tuzing kan chimmi bia nih hin khat le khat le ah Bawipa dawtnak remnak a sertu Bawipa a sinak ha nangmah nih kan telpi hram ko sawh tiin Bawipa na sinah bawmh kan in hal. Kan i lawm tuk hringhran thaizing thaizan lei ah vaurawng kan aunak zong ah nangmah nih kan umpi chin lengmang ko sawh tiin kan nunnak kan caan a tangmi zeizong vialte Bawipa na kut chungah kan in chanh ṭhan. Hi bia vialte cu khamhtu Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Pu Van na that kho cang maw?